zanc naaiv yie mbuo aengx da'nqaang taux naaiv wuov Guang Zhou daaih oc. Yie mbuo aengx daaih wuov พัก dingh yiem wuov Guang Zhou mungv oc. Ih zanc naaiv aqv, liuz yie mbuo cuotv ga'nyiec daaih lorz lai lorz hnaangx nyanc orqc. Daaih mingh mangc gaax wuov ninh mbuo janx ninh mbuo maaic haaix nyungc lai haaix nyungc hnaangx oc. มันฝรั่ง 要不要辣椒？ Nyungc ni. 一点辣椒。 Hnangv haaix nyungc orqc? Dungz. Nyungc biaav ndaauv daaih. Haiz seix ga'naaiv gorx seix ga'naaiv nyei. Nyanc liuz mborqv mienh duqv nyei. Naaiv ก๋วยเตี๋ยว. O, มาม่า มาม่า. Nitv jauv fai? Mv nitv orqc, mv nitv, mv tor. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh doic. Ih zanc naaiv yie yiem Janx-Kaeqv deic-bung oc. Yie daaih nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung duqv i hnoi i hnoi aqv. Yie mbuo daaih nziaauc wuov daauh hnoi wuov orqc, daauh hnoi wuov yie mbuo yiem wuov Guang Zhou, yie mbuo njiec cingx daaih zaamc wuov Guang Zhou orqc. Liuz yie mbuo bueix wuov Guang Zhou yietc muonz liuz, lungh ndorm yie mbuo mingh nziaauc Iu-Mienh laangz oc. Iu-Mienh laangz 1000 hnyangx nor wuov, yie mbuo mingh nziaauc norm laangz naaic yiem Guang Zhou aengx mingh buo biei norm ziangh hoc oc. Buo biei norm ziangh hoc cingx daaih taux. Liuz mingh taux nziaauc yietc aanx orqc, yietc aanx aanx nor, liuz aengx da'nqaang daaih nziaauc wuov พิพิธภัณฑ์ mv baac yiem naaic Guang Dungh lorqc orqc. Yie mbuo mingh nziaauc wuov Iu-Mienh laangz naaic yiem wuov 连南 orqc, 连南 wuov Guang Dungh wuov. Liuz yiem naaic 连南 Guang Dungh aengx mingh nziaauc wuov พิพิธภัณฑ์ Iu-Mienh naaic mv go orqc, fatv nyei. Liuz yie mbuo mingh nziaauc, nziaauc gorngv mv baac hmuangx aqv lorqc, wuov 4-5 โมง orqc maah. Liuz yie mbuo aengx da'nqaang ih zanc naaiv yie mbuo aengx daaih พัก yiem naaiv Guang Zhou oc, มณฑลกวางตุ้ง. Ih hnoi naaiv da'nyeic hnoi orqc. Wuov daauh muonz wuov yie bueix taux nyei nziex nyei nziepv-maanv orqc, nyei maa nyei norngv, nyei maa nyei nziex. Liuz ih muonz nor yie daaih bueix taux nyei maa, naaiv nyei maa oc. Liuz ih hitv naaiv yie mbuo mbenc ziangx ga'naaiv orqc, liuz yie mbuo cuotv mingh nziaauc, cuotv mingh lorz ga'naaiv huaax nyanc. Zoux ziangx aqv. Dangh mbuo mingh aqv. Hnangv naaiv nor, hitv deix dangh yie aengx ziux คลิปวิดีโอ bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mbuo daaih nziaauc naaiv Janx-Kaeqv deic-bung oc. Ih zanc yie mbuo daaih nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung nzunc naaiv, yie mbuo ganh daaih hnangv oc. Yie mbuo mv zeiz wuov maaiz ทัวร์ orqc, mv zeiz maaih janx dorh jauv. Liuz yie mbuo ganh lorngh lorngh dorngh dorngc nyei daaih hnangv. Yie mbuo ganh zoux nzengc orqc. Yie mbuo ganh maaiz cingx daaih duoh, yie mbuo ganh maaiz โรงแรม moz haaix, wuov yie mbuo ganh zoux hnangv liuz, mv zeiz maaiz ทัวร์. Mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo daaih nziaauc oc, caux jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo mingh taux haaix norm dorngx, kuh mangc fai, kuh mangc benx mangc fai mv benx mangc, gan jienv daaih oc. Pormv nzengc aqv orqc. Ih naaiv zuov doic. แต่งตัวพร้อม nzengc daaih liuz, ih naaiv gu'nyuoz zuov. Hitv dangh njiec mingh nyanc hnaangx, lorz hnaangx nyanc. Yie mbuo mingh lorz hnaangx nyanc. Ih zanc Dorn nzueic nyei. Dorn nzueic nyei, mbuo ziux deix dorn gaax. Ziux deix dorn, ziux deix dorn nyei. Jorm, seix jauv. Hingh hopv muangx gaax, dangh hopv zangh. Ih zanc naaiv yie mbuo taux wuov nyanc hnaangx dorngx da'lov. Liuz yie mbuo daaih mienh camv nyei, daaih 14 dauh liuz, wuov zueiz i norm dieh orqc, zueiz i norm dieh, yietc norm dieh siec dauh mienh oc. Ih zanc ninh mbuo mv jauv mienh naaiv camv nyei. Ih naaiv zuov janx dorh lai hnaangx daaih, muonh gorx. Lamh nduqc muonh aqv. Diex hnoi, diex hnoi haaix dauh yietc zungv daaih njaaux naaic. Yietc zungv daaih njaaux. Daaih njaaux camv nyei ninh, wuov gauh muonh. Mbuo daaih camv nyei. ปาท่องโก๋ mv zeiz, mv zeiz orqc. ปาท่องโก๋ Janx-Kaeqv nyei ปาท่องโก๋ orqc. Ninh baengh ninh daaih fih hnangv, hnangv ปาท่องโก๋ nyei baengh ส่วนผสม orqc. Lorngv nyanc gaax hnangv ปาท่องโก๋ fai mv hnangv. Se nyanc gaax hnangv mbuo nyei ปาท่องโก๋ nyei ส่วนผสม nyei fai? Hnangv nyei, ziux jienv orqc. Hnangv ปาท่องโก๋ nyei ส่วนผสม nor. Hnangv naaic nor daaih ปาท่องโก๋ lorqc orqc. Daaih waac ninh hlo hnangv. Nyanc gaax. Ziux jienv orqc. Ziux jienv hnangv ปาท่องโก๋ nor. Jiex dorn mv benx norqc, mv benx. Ni se mangc gaax jiex dorn benx norqc. Zieqv i yiemc aqv, mangc tôn naaiv, mangc ninh mbuo nyei tôn. Ni, hnangv gux zieqv tôn naaiv. Zieqv maaic. O, naaiv mbuox haaix dauh buatc nor zoux daaih maaic bun yie mbuo oc. Naaiv zieqv daaih liuz da'maanc topv zieqv jangx. Bangc naaic zieqv mborqc. Bangc jienv naaic zieqv. Cunx jienv hnangv mbuo nyei wuov naaic ninh maaih jienv wuov aengx maaih diuh ndiev liuz nor ninh da'nqaang. Wuov nzueic haic. Nzueic haic yaauc haic. Ih zanc naaiv yie mbuo faaux naaiv สะพานลอย daaih orqc. Wuov cie youc camv ninh mbuo zoux สะพานลอย yiem naaiv สี่แยก yiem naaiv สี่แยก orqc. สะพานลอย yiem naaiv สี่แยก naaiv mbuo faaux daaih liuz mbuo oix mingh haaix bung yietc duqv. Yiem nitv jienv yie mbuo พัก wuov orqc, yiem nitv jienv wuov โรงแรม yie mbuo พัก wuov. Yie mbuo yangh jauv daaih, yangh jauv daaih nziaauc ih zanc norm dorngx. Ih zanc naaiv benx wuov Guangv Zou orqc, Guangv Zou, มณฑลกวางตุ้ง. Naaiv oc, naaiv mbuo faaux สะพานลอย daaih hitv deix dangh yie mbuo mingh wuov พลาซ่า lorz ga'naaiv maaiz. สะพานลอย nzueic nyei orqc, nzueic nyei liuz yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Nzueic gorx. สะพานลอย mv baac faaux daaih liuz ninh wuov maaih jauv-caax ziex bung nyei, mbuo oix njiec haaix bung, mbuo oix mingh haaix bung yietc duqv orqc. Nzueic gorx. Ih zanc naaiv yie mbuo yangh gorx taux maaiz ga'naaiv dorngx daaih loh. Naaiv yietc zungv bieqc gu'nyuoz maaiz ga'naaiv, lorz ga'naaiv maaiz. Naaiv พวงกุญแจ ให้มันกากา อุ๊ย น่ารักจังเลย อุ๊ย สวยเหรอ น่ารัก จับเวลา Ready, go. เขาจับเวลาด้วย โอ้ ไม่ถึงนาที Thank you, thank you. ว้าว 谢谢，谢谢。我是职业玩家。 哇。 以前做魔方教练。 เราซื้อให้ละ 45块钱，还有一些专业的 professional。 อ๋อ นี่มันหมุนลื่น 专业的这个80块，还有比这个更好的，100多的都有。主要看你想要哪一种。 โฟโต้อยากได้แบบไหน Ih zanc naaiv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Janx-Kaeqv deic-bung nziaauc, maaiz ga'naaiv nziaauc. Dorh jienv a'nyei maa caux a'nyei nziex, ninh mbuo i muoz, i muoz muonh ga'daic ih naaiv gorngv waac mangc gaax naaiv. Ninh mbuo nziaauc gaux aqv nor, ih naaiv zuov ninh mbuo nyei gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-fun, wuov fun, gu'nguaaz-fun nor haiz nyaam, wuov haiz bieqc gu'nyuoz mingh, ninh mbuo nziaauc mv gaengh gaux, ninh mbuo yiem gu'nyuoz. Ih zanc naaiv yie mbuo ih naaiv zuov, ih naaiv zuov ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh shopping. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv yie mbuo bieqc gu'nyuoz wuov hnangv maengx wuov, ziux bun mangc. Wuov hnangv maengx norm ตึก wuov oc. Norm ตึก ninh mbuo maaic ga'naaiv orqc, ninh mbuo maaic ga'naaiv. Yie mbuo mingh maaiz gaux nyei liuz, yie mbuo zueiz jienv naaiv zuov, dongh wuov aengx lunx wuov gu'nguaaz-fun haic wuov deix oc, ninh mbuo maaiz gaengh gaux wuov, ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh maaiz. Ih zanc naaiv yie mbuo zueiz jienv naaiv zuov, mangc gaax a'nyei wuov nziex caux a'nyei maa caux nyei gorx zueiz jienv wuov zuov. Mbuo gox mv deix naaiv zueiz jienv wuov zuov, lunx wuov deix bieqc gu'nyuoz mingh shopping. Ga'naaiv camv haic niaa mbuox. Mau nzengc aqv. Ih hitv naaiv 5 โมง orqc, aav lamh deix 6 โมง aqv. Yie mbuo aengx cuotv mingh nyanc lungh hmuangx, mingh nyanc dinner. Juangv gorx ga'nyiec juangv gorx oc. Naaiv ih zanc naaiv, wuov mungv orqc, Guangzhou naaiv juangv gorx a'hnoi wuov giec mbuo mingh nziaauc wuov duih jiv mbiungc nyei liuz, ih zanc naaiv Guangzhou naaiv mv maaih mbiungc orqc, mv maaih mbiungc mv baac nziaauc hlo gorx juangv gorx. Liuz yie mbuo mingh nyanc dinner oc. Ih muonz naaiv aqv, gan jienv mingh nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih nyanc lungh muonz hnaangx naaiv wuov Janx-Kaeqv laanh oc. ถ่ายวิดีโออยู่อะ Domh mbiauz. Ih zanc naaiv domh ร้านอาหาร oc, ร้านอาหาร gu'nyuoz naaiv. Bieqc daaih mv baac yangh jauv go nyei, mv baac gaengh taux dongh wuov nyanc hnaangx wuov. Wuov haav bung wuov. Ih zanc norm ร้านอาหาร naaiv ninh mbuo bun mienh daaih จัดงาน benx wuov yietc norm horngh yietc norm horngh nor orqc. Hnangv naaiv yietc norm horngh naaic daaih yietc norm งาน. Maaih deix corc daaih mv gaengh taux oc. Yietc jaax cie daaih duqv biei dauh hnangv. Yie mbuo mv deix taux ndaangc, aengx maaih deix mv gaengh taux zueiz jienv naaiv zuov. Yiem ประเทศจีน yie mbuo กำลัง nyanc hnaangx, กำลัง nyanc hnaangx, zueiz jienv zaangc hnaangx. Mbuo yiem naaiv ประเทศจีน ih zanc. Nyanc mv hingh nyei, wuov nyungc daaih dorn, wuov nyungc daaih dorn. Ga'deix nyanc nor, dangh ninh mbuo maiv dorngx dorn aqv. Aengx norm zorqv gapv zunv naaiv lorqc naaiv. Hnangv jaax aengx gapv zunv, gapv zunv wuov. Aengx gapv zunv ninh dangh diuh nyungc daaih maiv dorngx dorn lorqc. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this.